Үтүө күнүнэн! Балаҕан ыйа саҕаланна. Балаҕан ыйа Улуу Суорун ыйа. Улуу Суорун бэһис халлааҥҥа олорор, бу халлаан аллараа түөрт халлааннааҕар чэпчэки. Улуу Суоруну сороҕор Улуу Тойон, сороҕор Хара Аттаах диэн ааттыыллар. Улуу Суорун суор курдук дьүһүннээх буолар, күн үксүн ый сырдыгар күлүк курдук барыйан көстөр, арыт хара атынан дайдаран ааһар. Ол гынан баран ити кини тас көстүүтэ эрэ. Дьин иһигэр киирдэххэ үүт маҥан сардаҥарар эттээх үтүө киһи буолар. Улуу Суорун бэйэтин курдук сүдү ойохтоох, элбэх оҕолордоох. Ити оҕолортон биирдэрэ Ойуун төрдө диэн ааттанар. Атын оҕото Уус төрдө, Кытай Бахсы диэн сүдү оҕонньор. Аал уот иччитэ Аан Уххан эмиэ кини уола. Дьоҥҥо сүрүн үс идэни биэрбит: уһанар идэни, тыл хомуһунун уонна ойуун идэтин. Маны таһынан кини дьоҥҥо сүрү уонна оһох уотун биэрбит. Норуот билгэлээһининэн балаҕан ыйа кураанах уонна сылаас буоллаҕына үтүө күһүн кэлэр. Кыһын хойутуур. Көтөрдөр хойутаан бардахтарына күһүн сылаас, оттон кыһын хаардаах буолар. Сэбирдэх кэмигэр тохтубатаҕына кыһын тыйыс, оттон сааһын тымныы буолар. Оччоҕо кэлэр дьыл үүнүүтэ мөлтүүр. Балаҕан ыйын үс күнүгэр күннээх буоллаҕына, аччаабыта өссө түөрт нэдиэлэ үчүгэй күн-дьыл туруоҕа. Биэс чыһылыттан хаһыҥ түһэр. Аҕыс чыһыла сарсыарда дьыбардаах буоллаҕына, кыһын эрдэ кэлэр уонна тыйыс буолар. Хортуоппуйу хостооһун саҕаланар. Балаҕан ыйын уон күнүттэн көмүс күһүн саҕаланар, собо тиксэр, күөл кытыытыгар тахсар. 13 20 чыһылаларга туруйа барар. 14 чыһылаҕа Сэмэнэп таҥаратын күнэ. Ыал үксэ отторун үлэтэ бүтэн, кыдама сууйуута диэн алаадьы сииллэрэ. Мас сэбирдэҕэ түһэр, тайах, таба сүүлэ саҕаланар, өрүс балыга муораҕа айанныыр. Кылгас кэмҥэ сайын иккистээн эргийэн дьахталлар быттанар үтүө күннэрэ үүнэллэр. Бу күн былыттаах уонна ардахтаах буоллаҕына күһүн уһуур. 19 чыһылаҕа хаар хаһыҥ түһэр. Үөл кус балаҕан ыйын отутугар диэри барар аҕарым буолар. 20 чыһылаҕа хаастар бараллар аҥар хаһыытыыр. 14 21 чыылаларга дьахтар сайынын бастакы күнэ ыраас чаҕылхай буоллаҕына ичигэс күһүн, силбиктэннэҕинэ кураан күһүн. Сүүрбэ түөткэ ый туолуута силбик түһэр. Сүүрбэ эттэҕэ Иһийээнэп кириэс бырааһынньык, сир тоҥор таҥарата. Эһэ арҕаҕар моҕотой хороонугар киирэллэр. Муора хааһа соҕуруу баран бүтэр. Кус-хаас үөһэнэн айаннаатаҕына уһун кураан күһүн буолар. Кыһыҥҥы балаҕаҥҥа кыстыкка көһүү кэмэ буолар. 28 чыһылаҕа үүнээйи силис тардара тохтуур, эһэ сэттэ күн устата аһыырын баанан утуйарга оҥостор. Анды оҕото барар, хотуттан тыалырдаҕына кураас тымныы буолар. Балаҕан ыйа киһиэхэ идэ тардыыта киирэр, киһи идэтин кимтэн хантан ылбытын билэр. Өбүгэни өйдөөһүн, өбүгэттэн идэ тардыы кэмэ. Хүлүгүр, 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 идэни биэрээччи Дьоҕуру арыйааччы улуу суорун тойон эккэм бэттэх көрөн мичик гыный. Өбүгэттэн анаммыт айылҕабытын арыйан, айыылартан кэлбит аналбытын билэн, сөптөөх идэни талан, үлэ-хамнас үтүмэн үп үксүү турдун, сүлүгүр.